Nyang gohlom meukawen mita ureueng inong nyang na lhèe macam. Ureueng inong nyang gèt nyang kriet, ureueng inong nyang gèt nyang sombong, ureueng inong nyang gèt nyang geuthon. Kiban teungku ureueng inong kriet? Kriet bak jaga harta lakoe. Lakoe ibeudôh ijak na péng bacut i rumoh hana bagah-bagah peutang keu gob. Teutrok gob, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Neubi lôn utang péng 1 juta." "Ya Allah, hana droe geuh watèe geuwoe droe lakèe lôn hana jeuet bi péng." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para hadirin, tamu undangan, jamaah, murid yang ulôn muliakan, segenap banmandum pujoe tapuwoe keu Allah, di mana nikmat bak bumoe nyoe nyang paleng rayeuk adalah Allah mantong neubri keupada pribadi geutanyoe sampoe bak detik nyoe, tanyoe mantong beurada dalam nikmat iman dan nikmat Islam. Cukup tasayangkan, seminggu nyang ka likot keujadian nyang teujadi, aneuk ureueng Aceh nyang beuragama Islam demi sang kekasih pujaan hati nyang beurada pada agama non-muslim, beliau rela meninggalkan Islamnya demi pilihan hati. Alhamdulillah, Allah mantong neubri geutanyoe lam keuadaan meuiman, mantong neubri geutanyoe lam keuadaan tameuagama Islam. Salam ma'asalam tameulakée bak Allah, meuneupeuteuek keupada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka neupeuseulamat geutanyoe dari keubiadaban bansa jahiliyah keupada saboh bansa nyang peunoh akhlakul karimah dalam agama nyang murni, yakni agama Islam. Kemudian salam ma'asalam kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah uroe nyoe oleh Allah. Bapak, ureueng syik lôn, tokoh masyarakat, aneuk-aneuk lôn, bala nyang paleng rayeuk ban mantong tanyoe hadapi, leubeh rayeuk bak tsunami, leubeh rayeuk bak gempa nyang teujadi di Pidie Jaya, leubeh rayeuk bak banjir nyang teujadi di kota Jakarta. Walau keudeh hana meuneulan korban jiwa meuribée-ribée, tapi leubeh rayeuk bala nyoe daripada meuninggai ureueng laén meuribée. Putra Teungku, mautul alim mautul alam. Meninggalnya para ulama, bumoe seupôt. Aneuk lôn, guru-guru lôn banmandum, dari buleuen 11 sampoe nyoe buleuen 1, bacut kureueng 12 droe ulama neucok lé Allah. Ada apa yang terjadi di bumi Aceh? Wallahu a'lam. oleh Allah, sidroe ulama nyang na di Aceh Utara, Abon di Singgah Mata. Beliau wakil Tastafi Aceh Utara. Gohlom trôk ie mata, ro bak mata. Gohlom pudeh rasa seudeh. Allah meucok ulama di Aceh Jaya, Abu Salim Lamno. Bak uroe keu-lhèe Abu Salim Lamno neuwoe bak Allah, Pidie Jaya berduka, kawasan Kuta Krueng, murid pertama Abu di Kuta. Beliau ka tinggai di Kuta Krueng, guru senior dayah Kuta Krueng, neucok pulang lé Allah. Kemudian, uroe keudua beliau neuwoe bak Allah, Aceh Jaya Lamno kembali berduka. Neucok abati pimpinan dayah, pimpinan tawajuh, pimpinan suluk. Kemudian, kembali berduka di Samalanga. Allah neucok Abu Abdul Rasyid Simpang Bungkuk Samalanga. Beliau adalah gurunya Tusuk di Jeunieb, watèe neubeuet di Dayah Budi Mesra. Uroe nyoe Abu Abdul Rasyid neuwoe bak Allah, bak singoh uroe jeuem poh 4, Allah neucok Ketua MPU Aceh, Abu Profesor Doktor Muslim Ibrahim. Beliau Ketua MPU Aceh, beliau neubri ileumèe lé Allah rot ahlul fiqh. Kemudian, hana trép nibak nyan, teudeungoe beurita duka lom u Samalanga, Allah neucok pulang Ummi, pimpinan Dayah Putri Muslimat Samalanga. Hana trép nibak nyan, teudeungoe beurita duka, ho u Blang Tufat, abati pimpinan dayah Blang Tufat, kemudian likot nibak nyan langsung Walid di Simpang Dama, Aceh Utara. Kemudian hana trép nibak nyan, sidroe ulama nyang na di Juli nyang hana tateupeue lé geutanyoe, kilometer 52, beliau alumni Labuhan Haji. Kemudian dalam buleuen 1, ulama tertua di Aceh neukeubah lé Allah lhèe droe. Yang pertama Abu Tumi Blang Blahdeh, yang kedua Abu Hanafi Matangkeh, Matang Kuli, yang keulhèe Abu Wahab Matang Peureulak. Akan tetapi, lhèe droe ureueng nyoe sidroe ka neucok pulang lé Allah, Abu Hanafi Matangkeh neutôb usia bacut kureueng umu 90 thôn. Kemudian, hana trép nibak nyan, lam padub uroe nyoe, tanyoe Pidie kawasan Mila berduka, sidroe gurèe, abi, alumni Dayah Kuta Krueng. Di saat para ulama neucok lé Allah, itu pertanda apa? Dalam kitab-kitab hadis Rasulullah mengatakan, di saat dunia keuneuk toe ngon kiamat, ileumèe Allah neuangkat, maknanya kon neutarek ileumèe lam até, melainkan neucok pulang sahibul ilmu. Para ulama neucok lé Allah. Aneuk-aneuk lôn, gurèe-gurèe lôn, ibu-ibu sekalian. Uroe nyoe 2020 mantong tamalot bak rumoh sikula nyoe. 2021 dikhawatirkan. Berhati-hati dengan tahun 2020. Gerhana yang terjadi 26 Desember, satu kekuasaan Allah yang cukup menyedihkan. Kenapa manusia bersenang-senang, gembira ria dengan fenomena alam? Kejadian yang terjadi di jembatan Kota Palembang. Ubena manusia diteubiet jak dong bak jembatan untuk dipoto, dilôh di kamera, disewa drone-drone untuk jak kalon gerhana. Rasulullah di saat neupeugah bak para sahabat, nyang paleng geumetar Rasulullah, nyang mirah muka Rasulullah, neurôk ie mata, bak neuduek neubeudôh-beudôh duek Nabi di saat neupeugah teuntang gerhana. Karena perkara gerhana, perkara yang menentukan semakin banyak gerhana, semakin cepat munculnya Dajjal. Dan berhati-hati, tanggai 20 Desember 2019 iteubiet bak koran, 2020 akan terjadi gerhana nam goe. Nyang ka lheueh sigoe baroesa tanggai 11 gerhana buleuen. Buleuen 6 gerhana, buleuen 7 gerhana, buleuen 9, buleuen 10, dan nyang brat bak buleuen 12. Buleuen 12 akan terjadi gerhana lam sibuleuen dua goe lagèe gerhana baroesa. Dikhawatirkan, dikhawatirkan kita akan hidup dengan fitnah yang paling besar di depan mata adalah fitnah Masihid Dajjal. Berhati-hati dan gurèe-gurèe lôn, ibu-ibu, waspada dengan tahun 2020. Oleh karena demikian, hormatilah para ulama, muliakan para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah, sidroe sapat di ateueh muka bumoe nyang fana nyoe. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagia ureueng ureuëng nyang turi para ulama, dan ceulaka ureuëng nyang hujat, nyang caci maki para ulama. Ho ka gata aneuëk-aneuëk lôn, murit MSN nyoe, dan undangan na aneuëk SMA, guru banmandum, lôn peusan. Bék na lam até lôn sifeuet benci keu ulama. Lam dua uroe nyoe ulama geutanyoe di Aceh geujak keudeh u Jakarta, Abu di Mudi, Walid Nuh, Abu Ishak di Langkawi, Abi Zahrul, Lim Faisal, dan na padum droe nyang laén. Di saat trok keudeh bak kantô PKB na undangan geujak siat untuk jak kunjung keu kantor NU, kantor Nahdlatul Ulama. Alhamdulillah, abu-abu geutanyoe berfoto dengan ketua NU, Said, toh nan ketua lôn. Toh nan ketua NU nyoe? Ah, Sirat, Said Sirat Akil. Di saat berfoto dengan beliau, diupload dalam media sosial bermacam-macam hujatan kebencian dari anak Aceh. Na nyang kheun keu ulama tanyoe ka geupuwoe Syiah. Itanyoe nyang ka teupeue foto sagai. Kejadian yang terjadi di balik pertemuan hana teupeue. Nyoe bermasalah. Uroe nyoe aneuëk Aceh ka beuhôi tantang ulama. Di saat Walid Nuh watée nak meurumpok ngon Jokowi, peue hana ikheun keu Walid Nuh? Nyang keujeuet utak aneuëk Aceh uroe nyoe ka reuloh bermasalah, ka meugeuratan utak. Itu jeuet teunak ulama nyang keujeuet 2016 watée muzakarah di Paya Pasi, Abu Tumin neukheun lam silah-silah muzakarah. Saboh saat di Aceh akan na aneuëk Aceh beuh nyang coba-coba peubenci rakyat Aceh keu kamoe ulama, kheun Abu Tu. Jeuet teungku lop bak YouTube. Ingat, di saat na ureuëng coba-coba peupisah kamoe ulama ngon droeneuh, nyan racon lam udeb droeneuh. Alhamdulillah, 2016 geulhée Abu, 2018 lahé Abu Syik ureuëng gasien. Keujeuet sang lôn rasa meunyoe na ureuëng Aceh nyang silsilah keuturonan beutôi hana jeuet kheun keu ulama. Ha, lagée awak nyoe kheun, na geupeugah lé Abu pakon hai kheun, kheun ilôn, ilôn. Paléh-paléh ulôn beuntông, bak meukaleueng han bilangga. Paléh-paléh akai ureuëng, han jeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhe kheun, dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kan bijéh ureuëng, bak ie leubeng asai mula. Aneuëk bajeueng asai mula. Nyan aneuëk bajeueng lôn tamah ilôn. Meunyoe bak lagu, bak ie leubeng. Hasil ijtihad lôn, meunyoe bak ie leubeng kan ureuëng aneuëk abi-abi ya. Cocok si aneuëk bajeueng. Nyan ka cocok bahasa. Teungku gasa that agoe, hana gasa bahasa Aceh. Meunyoe bahasa Jakarta, meusti kheun asai anjing. Kenapa sih kita hidup ini kayak anjing? Meunyoe bahasa Aceh, pakon lagée asai. Jadi hana gasa. Bék peugah-peugah teungku gasa, hana. Teungku nyang geuteumeunak kon teumeunak. Meunyoe bahasa Indonesia, kau kejar anjing bahasa Aceh. Oh, cara ngoe. Ah, nyang keujeuet meunan. Kemudian penghormatan takzim kepada Bapak Kepala Sekolah yang beliau begitu sederhana, lôn kalon biasa mantong. Kemudian penghormatan kepada undangan, gurée-gurée kamoe, tokoh-tokoh gampông, undangan, kemudian takzim kepada guru, baik guru daripada golongan ureuëng inong ataupun golongan ureuëng agam, dan yang paling kamoe sayangi, nyang ka paling kamoe banggakan, murid-murid kamoe nyang ka meutuntut iéleumé bak rumoh sikula nyang mulia. Uroe nyoe lôn ék poh 11, tameulakée poh 12 beuseuleusoe, kareuna lôn buklam pih inoe bak buklam lôn peugah haba di Sentosa. Likot Bernun, nyoe poh 11 nyoe pat inoe, poh setengah 2 lôn bak Darul Aitam Kecamatan Ulim. Andrew malam lôn gisa lam Beupaleue, singoh beungoh lôn suboh bak Masjid Abu Beureueh. Jadi, dalam watée nyang singkat nyoe, insya Allah leubeh terarah aba lôn uroe nyoe kepada P2MAB, Program Penanggulangan Moral Akhlak Bangsa. Uroe nyoe selalu kita berbicara aneuk generasi ka reuloh. Lam gampông taduek-duek peukeusyik tuha peuet tuha lapan sabe-sabe berbicara, aneuk lawét nyoe ka anco, aneuk lawét nyoe ka reuloh, lalée bak wifi. Dit nyang na bak abah bagaimana menanggapi hal demikian? Nyang na tanyoe peugah ka reuloh, peugah keu peugét dit ureuëng. Maka uroe nyoe lôn harab ubena guru tinggalkan aktivitas dakwah kon keu murit mantong, lôn bri iéleumé keu droeneuh bagaimana tahadapi kondisi aneuk miet jaman now. Hai pusik kon teuma. Aneuk miet jaman now ada jaman pungo. Maka le pungo geuék bapak keunoe MN HP keudroe. Nyang kubah HP BMM HP ni keu lôn. Uroe nyoe ureuëng gadoh adab seulama na HP nangko. Ibu hana peue live langsung laju. Tuléh rot yub like and share lé. Pakon neupeugah meunan? Gara-gara HP nyoe gadoh adab. Di kamoe agam-agam telepon nyan pakat jép kupi bak keudè kupi, trok bak keudè kupi maséng-maséng buet droe. Nyoe lam kawan meuseue. Tajak dakwah malam, ta-eu teuk bak undang tanyoe kon lé. Nyan trok keunan dipakeuci main HP tuha peue main HP nyan sidroe ada bangai na. Teuta-eu ucok pagong di panitia main game ulok-ulok meulimong dah. Ha, jadi malam nyoe, uroe nyoe bèk na main HP, hana trép sijeuem sagai. Berbicara masalah akhlak, kembali kepada satu ayat. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Pada diri Rasulullah kana contoh teladan nyang gét untuk taudép. Rasulullah neupeugah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Lahir Nabi Muhammad adalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka lôn tuan rasa, hai tem gét akhlak ureuëng meunyoe mantong na limong boh sifeuet teucela. Aneuk, nyak, nyak pak, peugah-peugah haba ka nyan keunoe lé. Kucrung bak u nyoe. Lakée meu'ah, Bu, tanyoe peugah haba ngon aneuk miet. Drai droeneuh geurasakan hék that ngon aneuk miet. Pulo retak-retak SMP nyan dikon ureuëng ah. Bodrek. Bodrek bak lakée ulée. Ah, tapeugah be bak geulinyueng. Ya, buka. Deungoe-deungoe. Ah, peukosong kursi bacut keu ibu na jamé. Ah, bèk sayang uroe meucarék. Ha. Nyang kira-kira aneuk sikula nyoe duek di bak rinyeun jih mantong. Ha, kah. Duek bupah na mangat haba-haba. Jadi, mek-mek ureuëng na mangat haba-haba. Buka siap, nak? Beutôi? Oke. Perkataan Saidina Ali nyang lôn rumpok ilong lam kitab Nasaihul Ibad, kitab nyan nyang geukarang lé ulama Indonesia Syekh Nawawi Al-Bantani, ureuëng Banten, nyan hayeue ureuëng Isya. Ureuëng Aceh pih na ulama-ulama hayeue. Na limong boh penyebab kita takkan pernah menjadi orang baik. Nyoe tarasakan mandum-mandum lé geutanyoe. Limong macam peukateuen nyang menyebabkan kita takkan pernah menjadi orang baik. Deungoe beugét. "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Jikalau tidak karena lima perkara, geutanyoe banmandum akan menjadi orang saleh. Orang saleh itulah orang baik. Bahasa kitab salihin, meunyoe bahasa geutanyoe ureuëng gét-gét. Limong boh penyebab tanyoe hai tem saleh. Malam nyoe introspeksi diri sabe lôn kheun malam uroe hai. Uroe nyoe geutanyoe introspeksi diri, peu kheueh na peukateuen nyang limong boh bak tanyoe? Ka hana limong boh meusaboh lôn yakin pasti na. Nyang peurtama, peunyeubab tanyoe hai tem gét, meunoe ka tapeugah haba, aneuk miet ka reuloh, aneuk miet ka hanco keu ipak kepala meunoe. Ot moral akhlak ka reuloh. Nyoe gara-gara limong boh peukateuen nyoe maka jih awak nyoe brok akai. Meuseu guru na limong boh nyoe brok akai. Karena undangan lôn uroe nyoe kon keu murit, keu guru. Ah, dah meukong. Peurtama, peunyeubab hai tem saleh al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah, Teungku? Geuai lam kitab ridha. Makna qanaah ridha. Peue makna ridha? Menerima dengan lapang dada. Bil jahli, dengan kebodohan. Jahli di sinoe bukan bodoh ilmu dunia, bi ghairi ilmi din, tanpa ilmu agama, maka akhlak akan buruk. Peugah meunan jih. Ilôn ureuëng awai, hai lahé kureueng ploh kon awai bak awai nyoe. Hi ku Badan Raya umu uroe buleuen 2 nyoe paih 30 thon. Tapi ma aneuk miet ka na saboh, aneuk miet saboh, dang-dang tamah lhée treuk. Hai, ureueng agam jeuet peuet, peuet buet. Dan teungoh mita-mita pih hana masalah. Ha, keu jeuet tiep tabeutôi hi salah. Tiep tabeutôi, nyang meusti na Teungku Syukurullah, meusti ka deungon viral lah nyoe. Ya, peugah Teungku Syukurullah meukawen dua, nyang meusebar masa boh donya. Ha, Teungku Syukur kawen lagi. Taseuôt apa urusan lu? Hai nyoe, meunyo tabeutôi viral hi salah, buka. Geutanyoe hai tem gét akhlak tanpa ilmu agama. Lôn seuôt uroe nyoe. Lôn tanyong neuk seuôt, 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 seuôt. Neuk na seumayang? Beujujur lillahi ta'ala. Ci tunyok jaroe lam kawan nyang na seumayang limong boh watèe siuroe simalam, bèk peungeut lôn. Beufull, jujur lillahi ta'ala, bèk sulet. Ilôn hana beungèh. Jujur. Jujur, jujur itu indah. Ci tunyok bagah aju. Nah, meusidroe tan. Berarti mereka belum punya akhlak. Hakikat akhlak bukan dengan manusia, tapi dengan Allah. Di saat kita punya akhlak dengan Allah, terngalir sendiri akhlak dengan manusia. Sama dengan hari ini kita gagal dalam sebuah pendidikan. Nyoe lakèe meu'ah. Pakon awak nyoe hana seumayang? Lôn teukon. SMA jak sikula hana seumayang. SMP jak sikula hana seumayang. Pakon? Terjawab. Karena awak nyoe jauh daripada pendidikan agama. Meunyoe beutôi-beutôi beuet, lôn yakin pasti seumayang. Uroe nyoe pat beuet, nampak. Bak wifi, nyoe keuh permasalahan. I geutanyoe ureueng nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang ka jeuet keu guru, nyoe murid. Akhlak geutanyoe gohlom geuakui gét lé Allah tanpa ilmu agama. Dubna ancaman keu ureueng hana beuet, deungoe beugét. Hadis riwayat Hakim. Ilôn ho nyang kudakwah teutap beuet kupeugah. Adak neuundang rumoh sikula teutap beuet kupeugah. Hana buai sikula. Keupeue neuundang? Peugah ureueng undang apa? Nak teungku-teungku laén nyang jeuet peuke-peuke, ureueng peuke-peuke meudawa na. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah benci. Lôn ulang, Allah benci kepada orang yang alim dengan ilmu dunia tapi jahil dengan ilmu akhirat. Ureueng nyoe tanyoe hayeue teungku. Sang lôn rasa gohlom na lôn bui sa hayeue di Indonesia selain Pak Habibie. Pak Habibie Presiden RI yang ketiga, beliau paling hebat diakui di dunia. Kehebatan beliau, pesawat nyang ka ipo meuribèe kaki selamat sayeuep han patah. Ileumèe nyang geumiliki di beliau jeuet keu peutamong sesuatu lam sayeuep kapai, kapai han patah sayeuep watèe manyang ka ipo. Apa alasan? Beliau mengatakan, dua uroe sigohlom Pak Habibie meuninggai, pernah beredar di media sosial. Ilmu yang saya miliki hebat, tetapi tidak ada manfaat ilmu saya tanpa ilmu agama. Na ureueng laén nyang hayeue Pak Habibie na? Hana, Teungku. Uroe nyoe ileumèe donya takuasai. Peran ekonomi kita hebat, ilmu politik kita hebat, ilmu peternakan, ilmu pertanian hebat. Tapi sayang, serba sayang, tanpa ilmu agama, mantong geucap lé Allah, ureueng geubenci lé Allah. Nyoe nyang weueh tanyoe. Ureueng tapeusibok droe dan keusibukan keu dunia. Beungoh tajak seupôt atawa majlis taklim nyang ibu-ibu han pok jak lé, bapak-bapak nyang muda-muda jak beuet han pok jak lé, jangan bangga dengan jabatan anda. Meunyoe ileumèe agama hana, teutap geubenci lé Allah. Tho peugah Saidina Ali. Ureueng nyang hana watèe keu beuet, neukalon nyang peuté-peuté jak beuet lam gampông keu peuté mawa-mawa rab ninggai dum. Ilôn ureueng taklim Teungku, tiep malam taklim uroe Rabu, Jumat, Sabtu, Minggu. Kukalon teuk peuté-peuté lagèe-lagèe nyan aja. Nyang ka agak overdosis peuté jak beuet. Nyang keuneuk nyang garang-garang hi lam kawan mina lhèe droe. Nyang brat-brat that hana. Alasan sibuk. Pigi kerja capek pulang. Nyoe malam nyoe, uroe nyoe beujeuet peringatan. Maséng-maséng istighfari diri. Ya Allah, lôn padub ka umu lôn, ya Allah. Peureulèe buet ileumèe agama, peureulèe. Ilôn hana lôn pikiri sikula, karena lagèe ureueng awai kheun, peue kheun. Beubeulala eungkôt beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Sikula beuna akhirat tatuntut. Beubeulala eungkôt beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Peue makna? Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk tapeungeut afai, dah afai. Nyak ning una bèk ipeungeut lé gob, nyak meuet bèk meungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana beuet pih leupah bahaya. Meunyoe jak beuet tok-tok hana sikula pih bahaya. Kiban bahaya? Deungoe keunoe. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet. Tanyoe han dipeungeut lé gob, tapi sabe-sabe tapeungeut gob. Meunyoe geutanyoe tajak beuet tok-tok hana jak sikula, buet geutanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe theun peungeut bak gob. Sikula hebat beuet hana, tanyoe hai peungeut lé gob, ka deuh peungeut-peungeut gob. Nyang ku tapi inoe hana meusikula laén. Lhèe boh pangkat S1, S2, S3 tanpa ilmu agama, S1 sukut, S2 sawit, S3 sampoh, sukut, sawit, sampoh, péng-péng boh bajôh. Pi kamoe kula nyoe, hana lôn kalon bapak tanyoe saleh dak. Ilôn kupeugah rumoh kula laén. Deuh pakai baléng, itreun efek hai keunoe bacut. Nyoe yakin keu na ka teulah lé undang droe. Kalau kupeugah bak beliau, ilôn hase kujak. Uroe hana lôn jak lé, teungku neuteurimong sipak nyoe, tok sipak kuteurimong uroe nyoe. Bak pike keu beliau meuturi bak Mutiara FM. Tapi hana masalah, jih peugah haba kon gét lagèe cerah beukah kan? Jeuet-jeuet lagèe nyoe kan? Beutôi. Hai peue han jeuet droe nan duek gob bak geudong. Ka, nyoe nyang peurtama peunyeubab han item gét akhlak gara-gara hana beuet. Teungku na peureulèe beuet ka bayangan siat. Walau keudeh habéh lôn peugah eunteuk ubé-ubé habéh. Kana supir lôn ka iwoe ho meudu lé that, jak cok rombongan nyoe kisah kali. Na cara ampat inan siat treuk diju. Geutanyoe udeb nyoe lhèe droe sagai ngon. Padum droe? Ibu lhèe droe ngon, lôn lhèe droe ngon, murid lhèe droe ngon, mandum-mandum. Adak ulama that lhèe droe sagai ngon. Ngon nyang peurtama seutia meuneumani ingga akhé keuhidupan. Ôt abéh nafah item ngon. Ngon nyang keudua item ngon ôt binéh jeurat. Ngon nyang keulhèe nyang tem peungon hingga tamong syeuruga. Ibu nyang teupiléh. Boi sa, boi dua, peue boi lhèe? Ya beutôi. Awak droe boi padub peureulèe. Semua kita menginginkan nomor 3, tapi kesibukan kita pada hari ini nomor 1 atau nomor 2. Leumboi that paling seutia imeungon ngon geutanyoe ôt abéh nafah putra, jabatan, pangkat, harta, kemewahan. Intinya fasilitas dunia paling hebat ngon geutanyoe ôt abéh nafah. Uroe nyoe tameubiet-biet takeureuja donya, tamita toko bangunan, takeureuja inoe, takeureuja idéh, menghalalkan segala cara demi tujuan tercapai. Han lewat keu PNS, biarkan ngon sogok, sogok nak lewat. Innalillah wa inna ilaihi rajiun. Tinggai peue han? Neuseuôt bèk tinggi-tinggi gob. Tinggai, na rugoe. Ka saboh. Nyang keudua, paling seutia ipeungon tanyoe bak binéh jeurat. Toh, ibu na lakoe, na peurumoh, na lakoe, na peurumoh, na aneuk, na sahabat, na keurabat. Uroe nyoe tameubiet demi suami tercinta, tameubiet demi peurumoh. Walau keudeh lakoe droeneuh meujanji 1000 janji. Wahai ibu ti, na lôn Pak Budi. Pak Budi cinta mati buat ibu ti, akan kutemani hingga mati. Eh, geuntôt. Paling seutia binéh jeurat geudong. Oh, hai ti ka meuninggai keuh. Tapi hana peue-peue, mantan lôn ipat siribèe ka ipreh. Ah! Paling seutia binéh, na tem lôb lam uruek. Cit seulama udeb droe na lakoe droe, pat kuimum nukuh uruek saboh treuk kupuk keuneuk lôb lôn-lôn na. Tidak. Cinta hanya di dunia, bicara kubur kita sendiri. Ka dua boh rugoe, nyoe bukon? Nyoe hék Teungku, meunyoe ka maté Teungku, bapak, ibu, meunyoe ka maté, bèk takheun gob aneuk hana meuingieng lé, hana maté. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha. Dari kasur yang empuk berpindah dalam jerat. Uroe nyoe taéh lam kasô mewah, taék moto lagak. Tanyoe dipeumulia lé ureuëng, aneuëk-aneuëk tanyoe bangga keu tanyoe, nyan mamak lôn, itu bapak saya, itu mamak saya, itu perusahaan mamak saya, itu perusahaan bapak saya. Innalillah, meuaneuk hati beungon. Hebat tanyoe yoh mantong nyawa. Maka ureuëng syik lôn, ibu lôn, bapak, abu-abu, aneuëk lôn sekalian, dunia hanya fatamorgana. Innalillah, habéh cerita. Nyang keu lhée, nyang galak tanyoe meunoe putra, geubagi lhée. Nyang pertama sedekah jari, nyang keudua ileumé manfaat, nyang keu lhée doa anak nyang soh. Toh sedekah jariah, harta nyang neujok lé Allah. Itanyoe nyang kana gaji sibuleuen sekian, tatanyong bak pribadi teuh, "Ya Allah, ilôn na gaji sibuleuen 2 juta, ya Allah. Lôn na gaji sibuleuen sekian, ya Allah. Nyoe lam gaji nyoe lôn, ya Allah, dubna na teuingat lôn keu Droen, ya Allah." Aneuëk-aneuëk lôn gata ka balek geubi jajan lé mak padub siuroe, neuk? Hah? Peue ka kheun lé meureupu dah beurah? Beurah. Dik dah ko. 5.000 aneuëk koh 500 keu akhirat. 5.000 koh 500 keu akhirat. Sabab awak droe maté si, tu dia na maté ko. Meunyoe meunan nyang na péng pakon lôn peugah lôn yue keubah keu akhirat. Aci siot lôn tanyong. Soe treb udeb i donya ngon akhirat? Treb akhi, meunyoe treb akhirat, beuleu donya peue beuleu akhirat? Meunyoe beuleu akhirat, nyoe ibu-ibu ot noe ka meuudeb, aneuk miet nyoe beureusaha ban. Nyoe ot noe ka meuudeb, cit siot, soe le keu akhirat, ka ngon keu donya? Ha, le keudua, meunyoe keu akhirat, salah saboh alat tapakek seudeukah jariah. Toh seudeukah jariah harta tawakaf. Na gaji sibuleuen 2 juta meusaboh sak seumén bèk tapike. I donya ibu meutuwah nyan dubna sapo ka neuudeb, bapak mandum-mandum dubna sapo ka tameuudeb. Taudeb keu donya 63 thon. Na neumita meulayeue muda sampoe reutak nyoe neumita na seb kah? Gohlom kan, beungoh seupôt neumita nyan, tapi gohlom seb. Paki keu akhirat nyang siminggu sigoe tan teuingat nyan. Nyoe, uroe nyoe neukalon ureuëng kaya lagée nyoe. Beudôh jak beulanja Banda Aceh bak Suzuya. Heeh. Ék abéh tingkat beulanja puluhan juta, na 5 juta, na 10 juta sigoe beulanja. Saboh-saboh rumoh hubue makanan. Sehingga teuka ureuëng uyueb kana awak mita seudeukah. Bi seudeukah bacut nyan ôn padum kujok. Ha, sibée teupeu ibée. Nyan ban tanyoe keu akhirat teupeu. Cilôh droe, siuroe simalam 24 jeuem, dubna abéh keu donya, dubna keu akhirat. Kita mengharapkan bahagia di akhirat. Akhirat kekal selama-lamanya. Negeri yang kekal akhirat, dunia 63 tahun is dead. Umu galeb 63 thon tawoe bak Allah. Uroe nyoe tamita keu donya beungoh seupôt, nyang keureuja bangunan beungoh seupôt, nyang keureuja leumbur beungoh seupôt, malam, tapi gohlom seb-seb. Paki kheueh di akhirat, meusiminggu sigoe tan tajak beuet, meusiminggu sigoe tan tameuseudeukah, ék seb. Maka, hijrah. Ingat, manusia baik punya masa lalu, manusia jahat punya masa depan. Perbaikilah masa depanmu demi kebaikan. Peugét akhlak ku keu. Mari berhijrah, introspeksi diri. Ya Allah, umu lôn 40, ya Allah. Nyoe tanyoe ya agam-agam lakée meu'ah. Nan teudup abéh péng sithon keu rukok. Saboh bungkôh rukok takoh rumpang 20.000 aju. Dang-dang ié-ié peugah ié-ié, tapi kalau ié-ié walon. Iroe keumudoa bi ié ambil kepik beli. Saboh bungkôh rukok 20.000 kali sithon 360 uroe kali 20.000 padub péng? 7.200.000. Sithon keu rukok ureuëng agam 7.200.000. Gohlom geupakée data, 15 giga, 75.000 3 minggu. Sibuleuen peuet goe minggu, 300.000. 300.000 sithon, 3 juta sekian, tamah 2 juta. Sithon abéh péng hana meuho saho, 11 juta leubeh kureueng. Neulhôh teuk droeneuh. Ya Allah, lôn sithon keu rukok 7.200.000. Na pernah tuboh nyoe sithon 500.000 keu aneuk yatim? Na pernah tuboh nyoe sithon 10 boh sak keu meuseujid? Tanyong. Nyang ibu pih tanyong, nyoe agam-agam pih tanyong. Nyang pi rukok lé phon. Dibna abéh péng keu rukok tanyoe uroe nyoe. Tapi ke akhirat kita melupakan. Padahai negeri yang kekal di akhirat. Nyan contoh, contoh lôn peugah dubna abéh keu donya, dubna ka keu donya. Itanyoe meunyoe keu akhirat ka meunan-meunan. Ureuëng inong teudak eu lukôm, hana meu'oh pih. Eu lukôm, hana meu'oh pih. I guru, oh, meunyoe bak jak mengajar cukup lagak, manoe teungoh jih. Manoe teungoh jih boh budak, boh celak, pakai Honda Scoopy, keunong helm, selfie lé beungoh. Rab selfie, pigi ngajar MSN pue. Peuleupueng buah. Ah, pigi sekolah ngajar, yang penting semangat, semangat, semangat. Tidak ureuëng hana semangat lé. 15 thon ka bakti, boleh semangat. Nyan, tapi meunyoe bak seumayang, meurôh lagèe na. Seupôt lheueh bie iték, pulop-pulop iték, Allahu Akbar. Biasa mantong. Meunyoe jak pesta, lagak alam. Siteungoh jeuem manoe, beubudak, boh lip, boh cilak, pakèk jilbab, udu, cut-cut, nam teuho pi. Keunong tah sampéng. Tatanyong, "Ho meujak, Mak? Ho meujak, Kak?" Pesta, pat likot moh. Likot moh pesta, peue lagak, peue lagak droe. Meunyoe bak seumayang meurôh, nyan i rumoh keu seumayang musala, musala Teungku ka phak Teungku. Nyan ka na gamba Ka'bah, teuh gamba Ka'bah, kan Ka'bah dak peuta deuh. Nyan ban, tapi meunyoe bak donya, ya, masya Allah. Lheueh manoe ka wangi, laju jak selfie-selfie. Tak asli, ternyata rab-rab mirip keubi. Kebiri. Oh, hai. Ya, maka woe lom bak sot. Yang pertama, tapuwoe u akhirat, sedekah jari. Yang kedua, ilmu bermanfaat. Geupeugah lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, meunyoe kon tanyong bak bi, bah. Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinuhul khasyah wa taktafinuhul makhafah. Ilmu manfaat nyang tamita seumaken yo keu Allah, itulah ilmu bermanfaat. Maka, pakon awak nyoe hai tem seumayang, gohlom iteumeung ilmu nyang yo keu Allah. Maka harapan lôn, neuk, woe sikula jak beuet, ibu, bapak, gunakan waktu nyang geubri lé Allah. Hasé neujak beuet uroe, neu-eu majlis taklim malam pat nyang na neujak. Nyang muda-muda, Allah lôn ka mantong muda, adak muda pun hana maté. Keumah ma dari deungoe. Maka jak beuet. Nyoe lakèe meu'ah lôn kupeugah haba lagèe nyoe, sabab lôn hana sikula. Sikula S2 sagai. SD, SMP. Tapi adak hana sikula panyang that, u Jakarta tiket pre baroesa. Tanggai 8 buleuen 12 baroesa KL, pre tiket jak woe. Awak hana masa depan. Anak eh lôn, eh kosong. Ha, meunyoe meunan ureueng syik lôn, ibu-ibu lôn, lam keuseumpatan nyang singkat nyoe, mari sama-sama talôh droe, geutanyoe cukup brat tamudeb hana ileumèe agama. Nyang keulhèe, nyang tapuwoe u akhirat, doa anak nyang, neuk na hawa gata udeb beusaleh, nyang inong na hawa jeuet keu perempuan solehah. Dalam kitab I'anatut Talibin jilid 1, Al-Mar'atus Salihati fin Nisa'il Kagulabil A'sam. Bermula perempuan yang soleh, hék tamita lagèe tamita ticép ak-ak putéh dua sayeuep, hana barang. Meuteue bak rumoh sikula MTs nyoe, tatanyong guru ngon siswi, na nyang saleh tan barang, nyang salah peunoh moto. Nyan Teungku, ha, hék that inong saleh keu mangat-mangat. Teungku, na aneuk lôn saleh, Teungku, iwoe kuliah, hana ikheun keu gob, ijak itikui-tikui, lam kawan ureueng hana that ijak malèe-malèe. Nyan kon saleh, keunong taun. Ata saleh meunoe, ata sena li peugah. Penyebab hai tem saleh mi hana beuet. Ibu, neumeudoa uroe malam, "Ya Allah, neubri ya Allah aneuk lôn si kakak ngon si abang, beujeuet keu aneuk nyang soleh, solehah. Jangan pernah bermimpi beliau akan jadi saleh kalau tidak kita titipkan pada tempat yang saleh." Saleh nyan cetak. Tameudoa beusaleh, jih bak salah, hai tem saleh. Meunyoe hawa aneuk beusaleh, keubah bak saleh. Saleh nyan cetak, lôn boh contoh. Keuneuk peugöt boh lu, boh manok, meutega, tupông, saka ka nyan. Lé neukafuk, neupasol lam cetak boh lu, neupasol lam open. Watèe teubiet geukheun boh lu, bahan-bahan boh lu, neupasol lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peubhôi. Teutap bhôi, walau neumeukat oi beujeuet keu boh lu han, teutap bhôi. Gara-gara salah, nyang keujeuet bèk salah cetak. Hawa beusaleh, jok bak salah, hai tem saleh. Aneuk bak taseubi rhah moto keudroe. Ya Allah, neubri ya Allah si abang beusaleh, buet rhah moto. Salah meudoa. Ya Allah, meunyoe meuninggai lôn bri tem seumanoe. Bisa jadi sabab buet rhah moto. Ka mi seumanoe kit-kit iboh. Nyang keujeuet hai tem saleh meunyoe hana lam ileumèe agama. Maka neujak jok beuet ibu, neutulông jak jok beuet aneuk. Oh, Teungku, aneuk lôn meunyoe jak beuet hana S2, S3. Alhamdulillah, Mudi Mesra thôn nyoe menciptakan S3. Abah Elmi teungoh nyusun S3 di Malaysia, Teungku Ikhwani gurèe lôn, Teungku Azmi teungoh nyusun S3 di Banda Aceh. Na geubeuet 15 thôn sapoe, S3 selesai. Bèk peugah awak jak beuet hana masa depan. Teungku nyoe kan kaleng-kaleng. Ilôn-ilôn pih dak hana éh meusaboh nyan, si kujak, ulôn na éh. Oh, mak. Dum hana éh moto Avanza ku. Meunyoe hana éh, tan sapeue tan. Maka oleh karena demikian, jak beuet, jak jok aneuk u dayah. Bèk peugah-peugah nyoe, nyoe na aneuk droeneuh bapak nyang tamat MTs lakèe jak beuet neudukung. Sebab pengalaman teuingat lôn, lôn SMP 1 Meureudu awai. Di saat lôn tamat SMP geukheun lé wakil kepala sekolah. Syukur, ho sambong SMA 1. Hana ibu lôn jak beuet, teuingat lôn, lam mata geutanyoe lôn. Geukheun keu lôn, "Hai Syukur, pakon bangai that pikeran kah? Ka peutamat SMA ilèe, Soe tu'oh lheueh SMA, na ijazah SMA. Ka jak beuet, jak beuet laju. Lheueh ka meukawen kadang-kadang hana buet, ka cok ijazah SMA nyan ka ba bak SD, bak SMP, jeuet keu peusuruh, peusuruh beuharoe ku. Hana kupeureumeun kujak aja beuet. Nyoe neuk peungalaman teungku, teungku peugah nyoe kon keumbong. Lillahi ta'ala kon keumbong, nak na motivasi jak beuet. Tamat SMP lôn jak u Bireuen na bu bak Istiqamah. Watèe nyan mantong Istiqamah lôn dong bak lapang ka krek krok, ka peugöt dayah barô beulade. Di saat lôn trok u dayah sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon bangai lôn u dayah. Kon lagèe nyoe tumbon bu, 48 kilo, 50 kilo. Maka lagèe triplek ureueng. Pijuet. Sehingga glah peuet lôn beuet lôn telepon u rumoh. "Mak, bapak, lôn han ék kubeuet lé, keuneuk woe gampông." Geukheun lé yah lôn. "Idroe gasien, ma ka hana buet, lôn kujak u laôt, tapi meudak ék kumita péng keu kah keu beuet." Kon nyan, ilôn hawa ku lagèe awak nyoe. Ngon lôn watèe nyan ka kuliah. Honda saboh sapo, HP bak jaroe, ipat tinggai Banda Aceh. Ilôn hawa ku lagèe awak nyan, geukheun lé yah lôn. "Kajak aju beuet, kamoe Honda dumpeue ka neupok bloe." Kupeutreun-peutreun. Lôn glah limong lôn beuet, jeuet keu Syekh Dike. 2 thon lôn duek Syekh Dike, ék lôn bloe Honda keudroe. Kukheun sikrek. Awak nyoe jak kuliah Honda dayah ibloe. Ira ku péng sapat 50 ribèe siuroe, ék kubloe Honda. Alhamdulillah, seulama jeuet keu Syekh Dike, sitek, simanok, sikaméng, siuroe. Awak nyoe di bak kos, paléng-paléng pop mi reuboh. Bèk keu-keu reuboh. Uroe nyoe, alhamdulillah, ibu, hana lôn bayangkan ka lheueh lôn meukeuluwarga hari. Aneuk miet ka na, moto ka dua goe lôn gantoe. Glah peuet beuet tu, glah limong lôn beuet, lôn hana geukirém péng lé gampông sampoe lheueh kumeukawen. Ureueng inong lôn ureueng kuliah, jak kuliah keu di Sigli, lôn kheun bak ureueng inong lôn sigohlom meukawen. Ka jeuet meukawen ngon lôn, bèk keureuja. Man paki teungku, teungku laén jeuet keu keureuja, pakon droe jeuet keureuja, jeuet teungku laén nyoe teungku nyoe. Han jeuet keureuja, man paki hom pike. Limong buleuen jimike pulang abah teungku demi droeneuh kutinggalkan sekolah. Oke. Lheueh meukawen, na sinyak keu 2 thon, 8 buleuen lôn meukawen, lewat lôn dakwah-dakwah, ék lôn bloe moto. Walaupun moto cék-cék 75 juta lôn bloe watèe nyan, 5 buleuen lôn ék moto nyan lôn peubloe, lôn bloe moto Avanza Borsa. Lawét nyoe ka na sinyak saboh, lôn kheun bak mi sinyak i rumoh. "Umi, nalông bi, neujak keureuja lom." STR pih ka na, man neujak keureuja, abi bi idin, abi bèk lé abi. Mampu cit, lôn bantu-bantu abi, bili-bili seudeukah dan dua mantong. Man dakwah thon nyoe mulai tanggai 4 buleuen 11 sampai beuklah hana kupiôh lom. Nyoe piôh dakwah tanggai 26 buleuen 2, piôh 10 malam ka nyambot Isra Mi'raj. Man padub simalam ka na kali siat. Ah, keu jeuet lôn ulang bèk sang-sang ureueng beuet hana masa depan. Lôn peugah di Meureudu cukôp yeh ureueng beuet. Lôn peugah Islam. Masa Teungku Rusdi, Abi Rusdi Meureudu. Watèe Abi Rusdi geujak beuet geuwoe u gampông sampai ikheun lé ureueng gampông. Nyan ka kajak kuliah, peue kajak beuet kajak teundeuk. Kupiah teuh culok langkeh. Kakak gobnyan sendiri sidroe peugawée geukheun bak gobnyan, "Bèk kajak beuet, singoh kamoe na gaji, kah hana gaji." Alhamdulillah, gurèe lôn uroe nyan beuliau nyan, moto ka dua goe gantoe, haji seutor, umrah rot di thon. Gobnyan nyang geupeugah meunoe meudeh mantong honda-honda sat. Nyang lôn pribadi ureueng meureumpok ngon lôn nyang saboh sikula ngon lôn nyang ka S1, ka S2 lôn tanyong kiban, lheueh keu droeneuh Teungku, idong ka lheueh meukawen, sinyak ka na. Ikata peue lom? Hai lôn, hana péng lom. Man kuliah kali hana keureuja, paét keureuja Teungku boh honor. Neu nyang jimok-jimok honor keu ureueng inong. Nyoe bukon, sabab ureueng inong bak buet rumoh. Awak agam hana that jan ni buet gaji sibuleuen 200 ribèe, hai jai teuh neupeu broh-broh keudroe. Nyoe lakèe meu'ah ka kukheun kupeugah. Sehingga peue lôn peugah ilôn, man peue buet lôn nyoe hai lôn, bantu-bantu abang meukat-meukat eungkôt miet, pang wai thèe meukat eungkôt. Lôn kheun ilôn hai meutuwah, S1 kon meukat eungkôt, meunyoe meukat eungkôt S batèe. Nyang keu jeuet bèk pandang siblah mata ureueng beuet. Alhamdulillah, Bu, nyoe uroe nyoe ka lôn udép hana lôn rasakan lagèe nyoe. Tiep malam lôn jak pidato dipeumulia lé ureueng cukup luar biasa. Nyang keu jeuet jak beuet. Neuk, ci seuôt beujujur, na hawa jeuet keu teungku? Aduh. Neuk, ya inong-inong, na hawa lakoe teungku? Itanyoe jak beuet ya agam jeuet keu teungku agam, ya inong jeuet keu teungku, han jeuet teungku inong jeuet keu inong teung. Oh ma, kok mangat jeuet keu inong teungku. So sweet nah. Bak kamoe teungku mak i rumoh tangga kerja sama walau tak sama kerja. Peurumoh seumurah kamoe adèe. Kamoe peusie eungkôt, peurumoh troh eungkôt. Ilôn watèe lôn adèe ija dikheun lé ngon, "Ah, gèt gohlom wen, ah." Adak gèt gohlom wen nyan sebenarnya. Di situlah kita mendapat keharmonisan. Rumah tangga sakinah mawaddah warahmah terwujud daripada akar yang punya ilmu. Rumah tangga tanpa ilmu akan hancur walau péng beujajah that. Nyoe bukan? Konsep bangun rumah tangga nyang leubeh guru. Dua konsep, saling pengerti, peurumoh mengerti hak lakoe, lakoe mengerti hak peurumoh, peurumoh mengerti hak lakoe, hak lakoe, lakoe mengerti hak peurumoh. Nyoe konsep. Hak tanyoe lakoe bapak leubeh hak peurumoh. Lôn peugah lôn seurang. Itanyoe lakoe beungoh jak cok uroe jeuet seumuplah lam kama. Oh, lé-lé, oh, meukeunong-keunong lagèe ureueng plah kayèe. Ngono. Peurumoh meurumpok éh, ureueng inong pok éh. Han. Hék tanyoe lakoe na bataih, hék peurumoh hana bataih. Nyang keujeuet Nabi peue geupeugah, soe hebat yah ngon mak, hebat mak, hebat mak, hebat mak. Tiga baru kuliah pakat, mak lhèe boh, mengandung, melahirkan, menyusui. Lakoe hanya mita nafkah. Nyoe konsep nak rumah tangga sakinah mawaddah harus pondasi dengan agama. Maka oleh karena demikian, aneuk lôn, nak gèt akhlak gata beuna lam neubeuet, usahakan awak nyoe bèk biarkan udép lam kebebasan. Na jeuet ba HP rumoh sikula nyoe, Bapak. Bèk ba HP nyan, HP nyan peurusak. Nyoe ancô nyoe. Ureueng selingkuh le ngon HP, seulama HP nyoe le selingkuh ka. Le pelakor ka seulama na HP. Pelakor, turi pelakor. Perebut laki, oh, adanya pelakor gara-gara ada kalkulator. Kalkulator kelakuan laki kotor. Kiban tapelakor droe teuma hana awak nyoe. Nyang keujeuet ilôn hana salah ureueng inong, ya agam pih gatai dulu. Ha, maka jih meunyoe meunan udép beuna agama, bèk lalè ngon HP nyoe, bèk tiep uroe ka dôh selfie-selfie, watèe hana buet pih ka selfie lam kantô, meunoe ka selfie pula inan. Adoh upload-upload foto lam Facebook. Bohong. Peue tujuan, peue tujuan? Nak depu lôn lagak jilbab merah. Abéh neucok gadih hana beungèh neuka? Ha, canda kok. Siat tu kok awak rumah nyang ngon droe lom. Yang pertama, penyebab han item saleh gara-gara hana ileumèe agama. Yang kedua, han item saleh, wal hirsu ala dunya, gemar kepada dunia. Kiban teungku donya nyoe lôn bri bayangan keu droeneuh donya. Donya nyoe ibarat ureueng galau. Ureueng kalon keunoe. Geutanyoe udép lam donya nyoe lagèe ureueng galau. Teungoh malam galau pikeran, tabeudôh tajak duek mita keuseunangan, le ureueng seunang duek binéh laôt ka nyoe. Duek bak bukét-bukét, contoh lagèe Simpang Laweueng tajak keudéh arah Banda Aceh, nyan na bukét-bukét lagak. Taduek bak bukét nyan teungoh malam, bak taraba-raba lam keureutah na aneuk batèe. Tacok aneuk batèe, tacruk lam laôt. Crum, blum, rhot aneuk batèe lam laôt, seunang tanyoe. Watèe meusu blum nyan cukôp seunang tanyoe. Bak tacruk, cruk, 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 blak iteubiet mata uroe. Paih taraba lam keureutah tinggai sineuk treuk. Rupa jih ka aneuk batèe, emas intan berlian, nyang tacruk berlian. Penyesalan cukôp rayeuk. Peue makna intan lam keureutah nyoe? Peue makna rhot aneuk batèe lam ié? Peue makna mata uroe iteubiet? Aneuk batèe nyoe ibarat umu nyang geubri lé Allah. Intan nyang taboh-boh meunokon ibarat umu nyang geubri lé Allah. Siblom rhot aneuk batèe nyan lam ié, ibarat dunia yang menghiburkan kita dengan bermacam-macam cara, mata uroe nyang teubiet ibarat malek mawöt. Trok malek mawöt, barô teukeujot umu ka abéh, amalan gohlom na. Nyang keudua, tanyoe udép nyoe ibarat jak bak mall, jak bak Suzuya, jak mita putra nyang peureulèe lalè ngon peue laén. Tingkatan phôn lalè ngon moto. Tingkatan keudua, boh kayèe, boh kayèe, kueh, ini itu, tingkatan keulhèe ngon bajèe. Jok bak tingkatan keupeuet lalè deungon game. Jak bloe bajèe meunoe lalè ngon game. Tiba-tiba po deungon siblah. Para hadirin pengunjung Suzuya, jam 10.30 Suzuya segera ditutup. Beulanja gohlom. Meukarat Tuhan. Meukarat meunyoe meunan bèk lalè deungon dunia. Peusan lôn sikrek, donya, udép lam donya kon keu donya, tapi donya untuk akhirat. Hidup bukan untuk hidup, hidup karena ada Sang Maha Hidup. Hidup bukan untuk mati, tapi mati untuk hidup kembali. Maka berhati-hatilah. Imam Al-Ghazali mengatakan kepada muridnya dalam kitab Ayyuhal Walad, "Wahai murid lôn, yang paling dekat dalam kehidupan bukanlah apa yang kita miliki, tetapi kematian." Dubna toe tanyoe ngon maté, lagèe toe mata putéh ngon mata itam. Jeuem poh 12 kureueng 15, Teungku Syukurullah mantong na icong panggong, poh 12 paih ék na mantong. Ék na, thon neujamin na lôn poh 12 paih na. Hana kan? Maka nyang paleng dekat ma, lôn peudeh moto lôn awoe Meureudu. Pasti trok Meureudu. Han, nyang pasti maté. Nyang keujeuet, ijih meunoe juga lam malam dek-dek keuneuk meupeuingat-ingat ngon lakoe. Cukéh lakoe ayah, kheun putra, kheun ju. La ilaha illallah. Putra neukheun ju. Hana jaminan daripada singoh beungoh. Ha, maka man qala la ilaha illallah akhira kalamih dakhalal jannah. Bak taéh malam, la ilaha illallah, kruk teungeut hana jaga lé, tamong syeuruga. Geutanyoe na takheun. La ilaha illallah. Teungeut icukéh lakoe. Na tatot ubat jamok. Berarti akhé kalam ka la ilaha illallah, berarti na tatot ubat jamok. Nyan keu syurga hana pasti, keu gudang ubat jamok ka pasti. Nyang keujeuet, berhati-hati that. Maka beramallah dengan amal yang soleh. Sesibuk apapun, hiduplah zikir kita kepada Allah. Bék that lalée dengan dunia. Dunia hanya sementara. Tanyoe tahu, meunyoe talét donya habéh-habéh, Bu. Beutôi lah peugah. Nyoe surah ureueng inong ka na jilbab nyoe, pengen jilbab jih, ka na bajée nyoe, peureulée bajée jih, peusan bajée nyoe, peusan bajée kalelai ni, tu tek meukato, bak Instagram, meunan-meunan. Nyan sép-sép. Karena donya nyoe meunoe geukheun lé ureueng kheun. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh. Peureuséh lagée tan meubileueng angka. Sa, dua, lhée, peuet, limong, nam sampoe 100, han putong-putong teungku, an kiamat donya. Han putong-putong teungku, an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, that hawa jeuet keu mando, han habéh-habéh piasan donya. Buleuen that-that. Yoh masa lagée nyoe pengen meudeh ka na seukupi, pengen laén lom. Vario gohlom habéh taék ka hawa keu Nmax, moto nyoe gohlom habéh taék ka hawa keu moto laén, lakoe nyoe gohlom meuninggai ka hawa keu lakoe laén. Ya, mi hana hawa keu lakoe laén, peue pasai taseulingkuh. Orang selingkuh ka jeuet keu umum alasan nggak nyaman lagi sama papa. Pak nanggroe, Allah ya karim. Tapi lôn yakin kok ibu-ibu inoe hana. Muka kok soleh-soleh ya. Solehah gade. Uroe nyoe singoh hom. Meunyoe meunan dua lom maksud. Yang kedua, penyebab hai tem saleh terlalu cinta keu Nabi Muhammad yang paling ya menimpa umat adalah penyakit wahan. Apa wahan? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta dunia, lupa kepada kemati. Maka ho nyang jak ingat maté, maté geutanyoe maté. Azeub bukon lé, wahé syedara. Nabi Muhammad watée neuwoe bak Allah, Jibril neuduek blah uneuen, Izrail bak ulée Nabi. Watée Nabi teungoh sakratul maut, Jibril berpaling wajah. Muhammad menanyakan, "Jibril, pakon taboh muka, Jibril?" "Muhammad, han sanggob lôn kalon gata." Nabi geukheun, "Jibril, hana sakét laén lam donya, Jibril, seulaén sakét sakratul maut." Nabi Muhammad jaminan isi syurga, tapi beliau mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana dengan kita? Maka oleh karena demikian, yang kedua penyebab hai tem saleh, tanyoe mantong bulo keu donya. Nyang keujeuet jak meurangkaho jak, nyang keu akhirat bék dua. Nyang keulhée, nyoe pidato leubeh marah keu droeneuh. Karena awaknyan na peugah that lagée deungoe. Jadi tembok. Maka jih lôn tanyong peue meukeula. MTs SD han lôn tem jak. Biet-biet lôn han lôn jak tadi. Tapeugah haba ngon Budrek. Cak nyoe, cak nyoe, cak nyoe lagée nyan manok lam kampung. Nyang keulhée penyebab hai tem saleh, wasyuhhu bil fadli, kriet. Lam agama, lam kitab ibarat kriet dua boh, na geupeugét ngon bakhil, na geubalat ngon syuh. Bakhil kriet, syuh kriet. Man peue jeuet beda, deungoe keunoe. Meunyoe bakhil, ata tanyoe bék pajoh lé gob. Bayeue droe keudroe, meusé ibu-ibu teubiet inoe jak pajoh bakso Barcelona, bakso Haur Putra Solo. Nyan, watée bak pakat jak pajoh bakso kan lé watée bayeue kan maséng-maséng bayeue keudroe. Nyan geukheun bakhil. Meunyoe syuh le bak ureueng agam. Kamoe agam-agam le pakat jieb iek bak hôi awak kira. Aci kira padub? Hai, takira ju lé beuh, takira peuruek ka tu'ie lé. Ha, nyang saboh teuk akai ureueng agam ka meunan geupreh-preh ngon bayeue. Ka pura-pura icok péng lé ngon bayeue, ingat nyan ka pura-pura mat dompet. Bak bayeue inan, bak bayeue inan. Nyoe hana seusuet, bayeue inan, bayeue inan. Dompet hana seusuet. Nyan ban-ban kriet ureueng. Ureueng agam hana gét kriet, ureueng inong gét kriet. Ha. Lhée boh ureueng agam deungoe beugét. Nyang gohlom meukawen, nyang pat na nyang gohlom meukawen guru inoe. Kuteupue keu. Nyang gohlom meukawen mita ureueng inong nyang na lhée macam. Ureueng inong nyang gét nyang kriet, ureueng inong nyang gét nyang sombong, ureueng inong nyang gét nyang geuthon. Kiban teungku ureueng inong kriet, kriet bak jaga harta lakoe. Lakoe beudôh ijak na péng bacut rumoh hana bagah-bagah utang keu gob. Teutrok gob, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." "Tabi lôn utang péng sijuta." "Ya Allah, hana droe geuh watée geuwoe droe lakée lôn hana jeuet bi péng nyan," nyan peurumoh nyang gét. Kriet jaga harta lakoe, nyang keudua kriet jaga atra droe. Bék gotong royong. Bék teuthon ukeue na sinyak teukeujot di boh idong, hi lakoe geulinyueng hi ureuëng sampé rumoh, ha, beuleueun. Nyang keudua, ureuëng inong nyang gét nyang sombong. Ha, ureuëng inong sombong gét. Kiban sombong, tak mudah tersenyum buat suami orang. Jak ngajar dari kampung, jak aju bék that gak tek-tek ureuëng agam jalan. Nyang geubeukhem-beukhem lakoe droe, nyoe teuh lakoe droe meukeureu'op lagée boh kruet muka. Teuh geuwoe lakoe meuhana peue geudijik muka, ya Allah. Lakoe. Woe jak droe, woe droe, hana mampu meucab lakoe. Meunyoe na peue geupuwoe, aduh, papa dah pulang ya. Apa tu, Pak? Dah, dah, dah. Sabab le peue geupuwoe, hana peue geupuwoe. Oh, muka meukeureu'op. Bék peugah keu, dak nyan lagée nyan dia. Nyang keudua, ureuëng inong meusombong. Kiban sombong, meuseue trok ngon lakoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Na yah sinyak i rumoh? Hana geuh, enteuk neugisa keulai. Nyan meunan. Nyoe hana. Piôh lé jeuet ié dandang geuwoe gak nyan. Hanjeuet. Nyoe ureuëng agam lôn peuingat. Dan keujadian meurasa. Pat di Meulaboh, kepala sekolah selingkuh ngon wakil kepala gara-gara ia ikut acara bimtek. Di Nagan Raya, thôn ka likot, istri terpergok selingkuh dengan teman suami. Ho droeneuh bapak-bapak nyang muda-muda, bék that neuba-ba ngon nyang agam rumoh. Meunyoe peurumoh droen mantong hi ureuëng. Meunyoe ka hi pocong, hana masalah. Selingkuh keu ngon ureuëng nyoe, itanyoe seuréng ureuëng nyang meurumpok ngon ba ma aneuk miet, dek sibagai ho bang, nyang meurumpok ngon abang saban woe Malaya. Beudôh jak meurumpok, keubeutulan ngon droeneuh 10 goe ganteng bak droen cukôp bahaya. Si mak jaroe nyoe ngon ayah, ngon mak jaroe, mak jaroe, i peurumoh bahaya laju. Mulai ju, bak peugah-peugah haba, i peurumoh si carong, i pura-pura deungon Facebook ngon putra na, dekat bak Messenger, tet, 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 ujong kamu lama. Selingkuh itu jalurnya bermacam-macam. Hati-hati dah, boleh pun tak tahu. Ikei kok gli ku. Jameun nyoe bahaya dah ku. Kok bahaya ku. Oh, gli tu. Habéh tu. Ka aneuk miet batat nyang ka tuha pih ada depan rawa. Tapi ka ibu inoe, ibu inoe gak gadal. Ya, tapeugah ibu pat laén saban ngon inoe. Aneuk deungoe lé, aja ka poh 12 penjara. Apa dia tu? Buka berek kan? Nyoe nyang keudua, nyang keulhèe, ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang geusun. Hanjeuet jak saho meunyo hana geupeungon lé mahram. Nyang keujeuet, nyoe keuh nyoe lôn peugah lôn bunoe, tugaih tanyoe lakoe, Pak. Teuh-teuh seupôt nyan taba ureueng inong sigoe beureunuen. Ka ék taba tiep uroe, siminggu sigoe taba. Ureueng inong nyoe jeuneuh deungon keugiatan rumoh tangga. Dari beungoh sampoe seupôt buet-buet sot nam kue 15 thon, 15 thon buet-buet sot. Nyoe bukon? Geubeudôh éh beungoh, itanyoe lakoe, lheueh suboh éh lom preh-preh masak, amphon teungku. Peurumoh beudôh magun buka keulokah, cok boh labu cupang, tek-tek boh manok, cruh masak. Beudôh lakoe pajoh bu, lheueh rhah jaroe geureutek beurangkat. Nyoe bukon? Pingan sorah. Ha, pingan irhah peurumoh, igom pingan ikarat, imanoe, ijak ngaja, iteumeung sampoe abée, iteumeung sampoe brôk, iteumeung bi bu aneuk nyang intat sikula aneuk, cok uroe karat geuwoe bagun-bagun, bagun peugah-peugah keu lakoe lom. Itanyoe lakoe woe cok uroe teungeut, ilakoe ipeurumoh uroe malam hai. Malam di sinyak mantong ubit, sinyak meusyeng-syeng, pasoe lam ayôn peuratéb sinyak, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sinyak meusyeng-syeng iklik, teungeut teungab ratéb iklik lom, la ilaha. Teungeut iklik sinyak, kukuah, kukuah, kukuah. Nyoe ka éh juga uyah mulut itanyoe lakoe, han jaga. Teuklik sinyak teutukeh peurumoh ngon aki, ka beudôh, ka beudôh, aneuk jaga. Ha, kai. Kok brok akai ureueng agam, tapi kok ureueng agam inoe. Sang nama ureueng agam sama mandum. Ya, aku. Sehingga peurumoh ka poh 12 malam sinyak mata iklik nyoe bandengan lôn bi keuneuk lakoe bacut. Poh 12 malam sinyak mata iklik tanyoe meukeunong-keunong teungoh han jaga teuh. Beuraya iklik han jaga teuh. Tapi ureueng inong na solusi. Geucok sinyak, geupeutreun, geubuka bajèe, blup labah meukhab teungam. Meusiroh peurumoh ikubah aneuk bak tanyoe agam simalam kiban hi. Iklik sinyak peue tabi. Teungam, meuninggai. Lam geutiek, bulée geutiek lagèe gampông bui. Nyang keujeuet boh yum hék ureueng inong. Hék that-that ureueng inong nyan, poh 12 malam geubi mom seungab, poh 1 malam teungeut sinyak ka jaga ayah. Hai geupeugah geuyue tagun bu, kan geuyue peugah jus ini itu, meunoe iklik sinyak han jaga. Teuka teungeut sinyak, ka teungeut mak sinyak, ka jaga ayah. Ya pokok jih ma demian sampai. Hék that-that ureueng inong. Maka nyang keudua, lôn peugah ilôn nyang keulhèe, ureueng inong nyang gèt nyang geusun, itanyoe lakoe beuna peungeurtian, taba-ba peurumoh sigoe-goe. Hana payah bloe sapeue lé. Ureueng inong nyoe ureueng peuneuk akai. Ba ju buta-buta jigli dak lalo woe rumoh heh khen. Pakon ka meurumpok jak ka abéh meukarah dah hana bloe teupeu beujeuet. Bloe-bloe angén bak jalan beujeuet di. Nyang keupeuet, tanyoe peunyeubab han item saleh, war riya fil amal. Teuh riya peudeuh-peudeuh bak gob. Na santun yatim peudeuh bak gob lawét nyoe lôn kalon ureuëng jak umrah, upload, doain kami ya, kami lagi tawaf. Tujuan lam até nak jiteupeue lé gob lôn jak umrah. Nyan riya. Na bantu aneuk yatim foto upload nak jiteupeue lé gob lôn bantu aneuk yatim riya. Riya peudeuh amalan bak gob. Nyang keulimong, saboh treuk habéh tabaca doa. Nyang keulimong, wal i'jabu fir ra'yi, ujub pada diri sendiri. Kiban teungku geukheun ujub, hireuen droe keudroe. Ya Allah, lôn sibok padahai woe ngajar lôn poh 2, tapi lôn hase lôn jak beuet. Pakon jih hase jak beuet, nyan ujub. Hireuen droe keu, saboh treuk peunyakét até nyang cukup bahaya, hasud. Hasud, oh taeu nikmat gob demam teuh. Tanyoe tinggai rumoh meudempet-dempet lagèe nyoe. Nyoe rumoh nyoe ibloe keulokaih barô, nyoe rumoh nyoe sijuek. Keulokaih barô ipuwoe geuh culok cok, sijuek meukhép-khép. Adak rumoh kula pih na si hasud. Meuseu na ureueng barô, barô trok keunoe kok gok ngon keupala nyan na lam kawan. Meucap pih. Antang meujih tok. Pisang. Anak deh, oke. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasud ipajoh keubaikan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Tajak beuet na, taseumayang na, tapuasa na, gara-gara na peunyakét hasud. Lagèe tabloe breuh saboh sak umpang soh, breuh ro bak jalan umpang soh tapuwoe rumoh. Nyoe keumeunyoe mak meutuwah abu, bapak, inoe ka biasa malam mak abu. Hanya ibu bapak. Ha, murid-muridku sekalian. Nyoe peukara hasud nyoe pinah lam até. Kiban cara teungku beutaturi lé teuhasud, barô ék tabeuhasud, cukup bahaya teungku hasud. Teungku kalon keudroe lam gampông, sidroe ureueng pijuet, mata lhok, rusok lham, pruet ijo, leubo itam, bu han item teu'uet, pakon han teupajoh bu ayah, han teu'uet ku, pakon teungku imum bloe moto barô. Na teungku, na ureueng kan, sabab le that ureueng hasud keu kamoe teungku. Kamoe teungku buet meuhana meudeh. Bak jak dakwah-dakwah, ka lheueh moto barô, jak dakwah, ka lheueh lheueh rumoh, jak dakwah, ka lheueh lheueh dayah. Teungoh-teungoh jak dakwah, ka meutamah manök miet saboh treuk, ka karu ureueng. Nyoe teungku, meuseu, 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 meuseu. Nyoe dayah, dayah Abu meuseu. Sampoe rumoh nyoe ka na ureueng nyoe. Meuseu Abu na ho neuk jak rencana nak bloe moto barô, geukheun bak ureueng sampoe rumoh. Hai neungieng-ngieng dayah siat, boh, lôn neuk jak u Medan. Peue buet Abu Medan, neuk bloe moto Fortuner barô. Padub yum 700 juta. Nyan seusak laju. Seusak laju. Leupah Abu jak Medan, neuk kaba lôn rumoh sakét, neuk dho naba aku. Peuplueng rumoh sakét, ya Abu jak Medan geubloe moto barô, geuwoe keunoe geukheun bak mi sinyak. Hai, cupo sampéng ho, ôb namoe. Ya Abu ngon moto barô nyan rumoh sakét geujak. Geupeudong moto bak ulèe kama ureueng sakét. Kok bahaya, tamong dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu Bio. Peue sakét? Ipeugah dokto jantong. Ureueng brôk akai jantong keunan. Angkeu, angkeu lôn, baroe ka lôn jak Medan, nyan geupeugah lom. Baroe ka lôn jak Medan, angkeu lôn jadeh lôn cok moto Fortuner barô nyan, 700 juta, pajak mantong 6 juta deungoe sithon. Jadeh lôn moto, jadeh pat moto, geubuka jeundela. Karena bak ulèe kama ureueng sakét kana jeundela. Geubuka, pat moto nyang lagak jih. Oh. Ninggai. Akai brôk. Ha, adak tanyoe sabe keudroe-droe kana akai meunan kan? Ah, jujur aku. Teutap makam nyang meunan, pinah peunyakét nyan, tahudép di donya sementara, dang-dang tawoe bak Allah. Ingat ureueng syiek lôn, tiga treuk lôn peugah, yang paling dekat dalam kehidupan adalah kematian. Meunyoe meunan, persiapkan bekal tawoe bak Allah, thang lôn tuan rasa kasih ono, na manfaat keu pribadi lôn dan kepada geutanyoe ban bandum, lheueh jaroe tameudoa nak beureukat acara. Ka jeuet tijeuet panyang-panyang dah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصية وأسبابها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وفهمنا ما لم نفهم إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة مقبولة. اللهم اجعل توبتنا يا الله توبة نصوحا، ولا تجعل توبتنا يا مولانا توبة مردودا. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتخشعنا وتعبدنا وتمم تقصيرنا يا الله يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Ibu, bapak, mandum, teupeue cara watèe ulèe lôn lakèe meu'ah. Kadang-kadang bahasa lôn hana sesuai dengan keinginan droeneuh, tapi nyang inti lôn, limong macam lôn peugah tanyoe beutingat na. Walau lôn hu keunoe lôn hu keudeh, nyang tujuan kamoe mubalek, hadir jak bi bu keu ureueng droeneuh, teuma bu tok han teu'ot, peureulèe beuna kuah. Mang kuah teujantung mubalek, i Teungku Wahid laén kuah, i Teungku Syukur model nyoe kuah, Abdul Somad laén lom kuah. Jih Abdul Somad, nyoe Abdul Syukur. Ha, meunyoe meunan, kadang-kadang teupèh perasaan lakèe meu'ah, ka na peumeu'ah. Ibu ka na peumeu'ah. Nyoe bak droe lakèe meu'ah sabab keu brat ucong droe meunokon. Meunyoe meunan, meunyoe kheun awak nyoe, kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sama-sama tadong tameuseulaweuet siat. Ha, dong, dong neuk tameuseulaweuet. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. محمد وآله وصحبه أجمعين.